Laay na? Laay na ka dito lingkod sa gawas? Nangaray na po ta dire, lingkod ta dire, standby ta dire. Sama na imong gusto, magmarites ta? Magmarites ta? Kanang magkuhan ta ba? Mag-chismis ta? Oh, sama imong i-chismis dia. Sama imong i-chismis nga kabahin sa una, sa imong pagkadalaga. Ha? Watong magmarites ta, unsa may chismis nimo sa una sa kuan pa, sa dalaga ka, asa man kadapit mang diskus una. Ha? Bisag asa ka man disco? Nakapang disco nakate. Nakapang disco ba ka sa una? Kanang magsayaw-sayaw ba? Kanang nasa kuan, ha? Wala. Oh, wala day ka kapang disco sa una. Higpit day imong mamagpapa. Oh, higpitan day kasi mong mamagpapa. Kay ikaw ram gud usa babae no? Hadlok sila og kanon ka, makauyab ka. Sudah ra gyud kas balay. Ara di kas balay gyud. Di ka pwede makalakaw-lakaw. Naari jud kas inyo ha. Unsa may trabaho si mong papa, Ate Esther? Magdaro? Unsa pay lain trabaho si mong papa? Ha? Umugunsa? Magdadaro imong papa? Mora na yung trabaho, napay lain siyang trabaho. Dili mananggot imong papa og lubi. Magkuan ba? Magkuag tuba ba? Magkuan og tuba po imong papa? Ha? Humana? Imong mama, unsa may trabaho si imong mama? Ha? Labandira imong mama o kalo pud si imong mama no kay labandira pud imong mama. Nga ikaw unsa may imong trabaho? Kusinira? Kusinira dai ka. Kusinira dai ka suna amay dai ka manluto. Ikaw na manluto diri sa balay pohon ha. Kay maayo man dai ka manluto kay kusinira man dai ka. Sana no. Ikaw akong palutoon pohon. Magluto ta og nindot nga sudan nya ikaw akong palutoon. Sana. No. Kay kamao mo day ka manluto. Ha? Sige, basta ikaw akong palutoon ha. Kay maayom day ka manluto kay kusinira mo day ka. Imong mama asa man pud manglaba? Asa man siya maglabandira dapit? Diha. Ba? Nga imong manoy, unsa may trabaho sa una sa ulitaw pa? Tanaw ba maglukan baboy? Magbuhi day magbaboy sa una. Ba? Nahala. Ikaw kusinira ka? Kusinira day ka no? Nahala, ikaw magluto ha? Ikaw na magluto og sudan og kuan ha? Ara sa balay? Sige. Nice. Una ato sabot ha. Ikaw na magluto pohon. Ug sudan. Ikaw mo magkusinira sa balay, ikaw mo magluto og mga sudan. Atong sudanon, atong pamahaw, paniudto, panihapon. Nindot kay kamuluto. Kayat nindot kay kamuluto. Nahala, sige. Basta mo na itong sabot ha.